Hluas tswv zos, thiab txhua tsav txhua yam uas txiv laj hais no yeej tsis muaj tseeb li, lawv tsuas ib lem kuv xwb. Tus uas muab niam tij ntaus tuag tsis yog tij laug Looj ntag. Hnub ntawd niam tij muab nqaj su tuaj rau kuv noj, ces kuv pom niam tij tshaib plab. Kuv hais tias niam tij tshaib plab ces niam tij nrog kuv noj su no, kuv thiaj li qe ib qho rau niam tij noj. Thaum uas niam tij wb tab tom noj su, ces tij laug Looj cia li nyiag qhov txiag tuaj pem nraub qaum muab wb ntaus, muab wb ncaws. Tij laug Looj tsis hais tias ntaus niam tij tib leeg xwb, ntaus kuv tib si thiab. Tij laug Looj muab niam tij ntaus ntaus, ces niam tij cia li hnov qab lawm. Ces thaum ntawd tij laug Looj ntshai, tij laug Looj tsis khiav rov los tsev lawm, tshuav kuv ib leeg xwb, kuv tsis pom qab ua li cas. Kuv cia li rov los tsev, rov los hu xib fwb tuaj nrog kuv coj niam tij mus tsev. Nej cov kwv tij laus nees yuav tsum muaj kev coj ntseeg rau kuv. Saud muaj ntuj, hauv muaj av, kuv yeej tsis tau ua tiag tiag. Yam uas kuv tau ua ces kuv yeej yuav lees, ho yam uas kuv tsis tau ua kuv yeej tsis lees li. Kuv yog ib tug tub ntsuag tub ntsuag, yog hais tias kuv tau ua ces thov lub ntuj muab kuv tua kom tuag. Ok.